Me wana mi boka bodo ojle ogbesusu gege wenu. To kan heji mina tindo droje gbonjo mi on Kristi Jesu tondali nando no la wendagbe podo nando ma ho menjrado ho. Mina sono ma nupi klongbon owewe dali kele dide asisa ogbesusu gege Kristi ton drodo. Bon chomion eton lo kolo kede dali mina so no tindo ojre dide gbibo eton na gokona mi ngbon nando hode na mado ganon le awufie salon le mehenu kundo biale asu kwasi po le wendo etinto tu klame le podo akotale mvemi na mini tunto mi ton ayi nando do mi mando ogbesusu gege lome podo nando moi to go flame pata mi wana mi dape nwe to na chiwewe ewo resona mi droche nando solileje ukami tonji kudo mi mami ton ogbe ton po egopi pa ye hallelujah osana na baba we to jaga to Jesus in come bo egbe lo mi do leje ehin Ezekiel sin ota kande elan ene eyi adole wenenu we eso hemi ge gbon ali hongboji gbonu fi we lo tonton he gbon han we ho dali eso tin susu okru no so do hlamido hongbo he na tin eso tin susu okru no so do hlamido hongbo he na tin susu e mananyi ngba mo omede mana gbon e dali bio wegbe na okru no jiwe we Israeli ton ko gbon e dali bio wegbe ene wutu ena tin susu na ahovilo ton ena sin na ahovilo ton ena sin fineme di ahovi nando no du akla to okru no nukon ewo na gbon aliho awanu hongboji lo tonton bio home bona so gbon aliho dopo lo ton chegbonu yi wenenu we eso remi wa gbon aliho agewaji ton to oholo nukon nyen sokpon boda yego ki gokno ton ge go oho okluno ton lome nyembo so ho do nukume sheji okluno so do hlamido ze ai hatu edoji bo so yi nukunto we le do kun bo so yi ototo we le do se eke nyen do hlanwe le po bon ashe dayi oho okluno tonton le po ton dali po osen eton le po boze ai hatowe do bio oholome tonji po bonu je yi fiwe lo ton le popo rie na so dohlan ateno le ye dohlan okwe Israeli ton do lewa okluno jiwe we do mi okwe Israeli ton emi bo eni pe kona mi son osunu mi ton le pome to ehe mi ko hen akodevo le wa kwegbe me wa wegbe me we ma gbono to aiha me po we ma gbono to akpasalame nando tin to fiwe sheme nando flui yedo oho she wenwena mi wule yi aklashe do sanve ojolo po ohun lo po bo mi ko gba alenu she
to osunu miton le pome. Puro miule mana miule makosonyi ashe onuiwe shele tomba. Shigba miule koze nu ko pento ashe she ton le to fiwe sheme do te na mide. Lewo kuno shiwe ewedo. Akode vode kwe magbono to aiha me. Puro to akpasalame. Mana bio fiwe she me. Son akode vo de pepe me. Retin to ovi Israeli ton le chen adavo levin reiden son dele. Wenwena Israeli boali son de hodo vodun yeton le yena so onyilanwa yeton kancho yena non yi division wato le to fiwe sheme botindo nugo pen to hongo oho sheton le loji bosoto division wa to oho sheme yena so no hu ave nina mime po avosanu po na petole yebo na so no shite to yenu kon na do no wa division hlan ye na ye wa division hlan ye to vodun ye ton le nu kon wutu bo so lezun zanu agbali onyilan wa ton de hlan okwe Israeliton ene wutu we nyinze aloshedaga do yeji we okruno shiwe wedo ye na so onyilan wa yeton ye mana so wa sekpo je de ye mana so wa sekpo je de na do sienzon yewe no ton so hlan mi gba kavi na do wa sekpo je de pepe son onuiwe shele de me gba je onu heyin wiwe pete lẹ́ẹ̀kan shigba yena ounya yeton po osunu yeton yeko wa lẹ́ẹ̀po kancho nyena yi yedo basi nugo ponto ashe oholo tonton le na sinsienzon eton lẹ́ẹ̀po puro na ehe na nyiwiwa to fine lẹ́ẹ̀po shiba yewe no levinu le lo visunu zadoki ton le reini ashe fiwe sheton lo wenwena ovi Israeli ton le boali yi son de yowule na wa sekpo jede na do no wa division hlami yena sono shite to nukon she na do no yi ojo po ohun lo po do sanfo hlami we okruno shiwe ewedo ye na no bio fiwe sheme ye na so wa sekpo je tafo shikon na do no wa division hlami ye bona so no yi asheshe ena so wa yin do wenwena ye bio hongbo otogun hometon leme yena yi awugbo alavo eton le do shianvo na ye lengbo fun de mana wa yego wenwena ye to division wa to hongbo otogun hometon ton leme boro to o ho lome yena tindo zinvo alaton le to ota eton leji boso tindo valia alaton to
alinkan yeton ye mana yi onunde pepe he na heme cheden do black bajana ye de gba podo winwina ye chegbonu yi bio otogun gbonu tome ye do bio otogun gbonu tome je petole de ye na de awugbo ye ton he me ye wa division te lese bo be ye do abo wiwe le lo me ye bona so yi awugbo devole do ogo na ye mana do yin awugbo ye ton le do clan beto le do wiwe gba mo ye mana nu oda ye ton gba kavi jo ahon do meda ye ton le do na do wu di te gba ye na gbo no de oda ye ton le po kerewe mo ye we no de pepe mana nu oven we nu na ye bio otogun hometon me mo ye mana yi asusiosi de na asi ye ton le gba kavi ewo he ye de se shigba ye na no de ahulile son okun okwe Israeli tonton leme kavi asusiosi he de he yin asusiosi ye we no de ton ye bona so no pon o meshele o fogbibon retin wiwe po o foto po shenchen bo so hen ye nando foye to mawe po wiwe po shenchen poro to nutindon deme ye nano no te nando dahwe kele di we dida she we ye nando da ye na so no yin osen she le po osen do ayi she le po to ohunwe dide she le po me ye na so no hiyo bojezan she le ye mana wa peto oshio ye mana wa peto oshio de kon na do flu ye de gba ayi gba na oto kavi na ono kavi na visunu kavi na vionu na ovisunu kavi na vionu hema kotindo asude ye so kan flu ye de podo kodo ye le ewowe ye na ihia azan shanwe hlen podo azan heme ewo ibio fiwe lome bio otogun hometon me nando wa division to fiwe lome ewo na avo nunina nando etonton we okruno shiwe we do yebo na so tindo okude nyewe oku yeton miule mana na nutindo de ye to Israeli men gba nyewe nutindo yeton yena no du avon nina chinu lili ton po avon nina nyando ton po avon nina hwe nyina ton po do onu do pa to Israeli me le pona yin yeton podo titan son sisien titan onu le poton le pome po avon nina se draga ton le po son avosanu miton le pome na tin na yewe non le miule na so titan o jomu glingling miton le hlan yewe non loga na do hen otona
de na do che do ohwe to eji oho to eji yewe no le mana du son onuke koku ededenu de pepe me kavi ye don tlen ni eyin oho kavi we kan ni she bo we ta lo e o so do e de do te blebu bo nde ta na do o me hwa kwele po gbeto po ofoto le po me hwa kwele po ofoto le po to gbeyo le me bo menu yin me titan he ka hwa kwe mi je we lo hiaji mi na ro mo idoro hongbo he tin to yin o he hongbo bonu fi we lo toton he tin to we ho dali me any tin to susu mo me di pe ma don pon fini atavo okunu he so kan pon flin bona so asin to honono he tin he hongbo bio emelo sien na do du akla to shiwe we sin nukon bo menwe ye ka irodo yin okruno de hodo ete holengan to miton Christ Jesu yovo gbe kan prince ahovi shiba fiehe ye wona okruno so do hlan mi do hongbo he na tin susu e mana yin hungba mo omede mana gbon edali bio kwegbe na okruno shiwe we Israeliton ko gbon edali bio kwegbe ene wutu ena tin susu na ahovi loton yiro Jesu Christ we yiro okruno Jesu we do yiro ahovi loton ena sin fineme di ahovi na do no du akla to okruno nukon bo dudu akla to okruno nukon jro je ne eko yin mi wule ton to mi we Christ me to igbele to li ni mi kombo chan Israeli de hodo ete mi o igbodo gbe te ri do Israeli lo to gbigbo me mi wu yi se no le to Christ me Israeli agbasa me ton le e ma Israeli hetin to orian lo kede shiba ayi won brebu ko lezun Israeli jiwe e ton ntori we do mo na jiwe we yin won na ayi won go su lo papata po bo so azefie ton kan shorojo na me pepe yi se nti kan do mo kolen gan bo mo azon wan yin na to he jiwe wa ni e so gbe po azon wan yin na to he wa na Israeli po we de do vode ma lo ti nu ma nyu to we na vedro de do vode ti to me mo na ti mo na to wan gbe na Israeli le do yo wule we je we yin wan yo wule to jiwe mi wo ayi won go su blebu bi a ti bo ma yi se no do mo jiwe we yin wan mi bo wan na ni anado bi go fly to me e je ra ni za ha to na Christ Jesu na no se kan mo olengan wo so mo yiro apati tan ro mo o metintan he hwa kwelo Christ Jesu we yin ahovilo he na sian na no se kan du to baba sinu kon bo na ka hobio yemen yi se no be jro je we anu no tekmo to o church de anu yi wacho na du akla bonanu ohun Jesu to ya be ado jro je na dewe we no ya jevo to shiwe we sinu kon na no singano din bo amu akla to bonan yi do kero po o fe han lo kabi yo shi to raisin abi so yin sintata na lo lezo bonan to shiwe we sinu kon e ma ye bai na do yiro nu hwa kwedewe bo no mo adimu bo mo tunje nwe abi bai me eso na me jro jeri na ro skando sepo kruno jiwe we dogo ntole ro mo ro ha nu e hwa kwene emi koto dudu so de bo nu so de ma so jeha onyiran do na tendu emi pelu yin de hi honde na ro sise me bi o jiwe we sin awa me dogo bon khode do ni ayin gise no wa mo je npeji so ni ne gbigbo kuno ton si ameni mewe na ni nawe joje we ni ano fun san home na do khode abi san fifon le abi we jai abi we no ade asan bo blanu ni yan san egbe asan du Jesu gbazalo
po hunokpo bonanu bona hode bonando de mi du apasala loro bonu hunlo nui ko ku to gbese mi to mele bi ni yo gbe ni no me mi to ni chakpo do krisi ton po ni chidi de krisi ton te na hodi do mi ton npi point mi ton lele mi ton zon lien mi ton walo mi ton ndi de mi ton le bi ni so pe po do krisi po to le wonu apasala du ena to bibio yeme ena bibio yeme ro ohulo elezo apasala e wa tin po do mi po mo holo na yi to da klalo tairi oho o sino so tairi oho mo o anamu hi no na no yi jro chiwe o ton yiwa to pipe podo nugbo me ati atodo me bo me hin o wa kwe to apa awe toji re yo wule we yin yin o yewe zon wa to de chiwe we de dovo edovo do sadoki ton yin sadoki ton le e ho akwena jiwe ete utu e ho akwena jiwe me na do menu e kanu yewe no sadoki ton le be egbon fu na yewe no mi ton le egbe na we na no egbon ni ato akunde pe me bo yewe no to e ma ti do ngbo yewe no to e na toli dudu de adogo to na gogun bo aho no to na ro taidi no e se gbetro ti npin bo e na yi o you no do ve bra ive do wewe bonyo romlo e ma tin to yewe no pipe sadoki ton leme men we kado sadoki lo yin yewe no he chite na do singando so amido tana e gen salomoni wende meda ho ton adoni jaro chite bodo asinkpolo mi lewe do na wana ntole mi lewe infi me ho baba ka o de dai bodo salomoni we mi joanna asinkpotene ntole o fide o fi fodewe to clame podo aho alopa de poton mewe aho ye ya eton son aswe ton sisi bo so wa swe ton yin me yin baba me de ron baba eton ni lomlo aholu o davidi ma sepo yin ba she ba to kwenu bo awu wan enelo to adoni jari mlaho yin o solomoni ton zombo wenu solomoni yasin pole sendone winde sendone ewa do yin sadoki taidi yewino na no singando yi asowa to Israeli me bo wenen wakon yewino devo de tin bo won ya biata wo fon do Solomon ji na no singando non Adonija si apa bonando gwalo ne ni singando ya simpoten loma kaido mo e ma nwo we asimpoten lo ran wana we edo yin fi flimi do fli do bon yin o yewe gan la lo ton le o Elija edovo bo kudali bo dawe na jiwe we mime bo rohun son Jezabel simuko mu lo poro yewe no de pepe hetin bo yon dedovo bai to nubo jiwe we tome jiwe we na dedovo bo ezombo yo we levinu le boduna yewe zon wale jiwe gbe dai do ye ma nu aso mi ton aswemi tori kwa kwe do hon konsi we ye na gbonvona yin o yewe no pipe sak doki tonle bo ni aka yin o anu dinto na to na chomi onde yemu bo dinto na sa doki lo to mo eto etekawe e bai mere nyu antodo mere yin ye na George bo e tin do nugbo we o yewe no enele hina ya sun iwa to shiwe sinu kon ye doromlo ye ma da nyun jono de ye ma da suchiosi de asuchiosi do pode nganda we na yewe no asuchiosi de yewe no ha eton kojodo ni eton son enegodo a wulivu jonjo jade ma sun ponle we na ye na de popo na ide kledi asi bo ponvona ene ye na so do George na no skando dawe ati na do plon togun bo ene godo ye ma do okude bo na do to Israeli tenti chiwe we yin oku eton ene to bo o avosan o chinu lili o kanli he be adwa san vo na jiwe le mwene lewe na yin dudu eton we yin kikam do mo injiwe we de mi do fo lo hoje mu ohoje bo hoye do wa itime boya ado fi supo bo go potin to fitu eleme bo jeso ano awo ya de do fo tondego emno dike lalo emno dike metafu a mwendi aho
meko du kan gba auto me die le jibro yi nu kun de do vo ton lo kun e ba ro ye o kan do vo so ho me bo ni ayin nu e to bo do kun gbigbo me ton aduna je de ho ne jidi kaka bo chiwe we na ro koko ne be na ro hun bo na si an do bio e hin ye we zon pipe ton me to Jesus sin ko me o ho e nga yin ho nu e gbigbo me ton ton de bo chiwe we do na babade abi ononde to huendore me yi hembo yi hode deji e mi do fi bo yin de do vo no to fi de po le tenti bon apa atonto mi mo do han bon levi nu lo le he chiwe we de ye we zon pipe lo son ici bo do hon kon si we na yin ye ma yin hon kon si a e o le na gbogbe na kan lin le ye ma do ason de kwa kwe ntoli we nu ye tin to ayi gbaji fi to jile mi to medi ati o jile he ko wa yi to Israeli le sin we nu to holu le sin we nu ye ma ho yin nungbo chiwe we ton lo do ten to me ye ni lalo yi gbe na to na nu togun kan yin tu na nu togun kan du tu we do togun lo we na sen ye ma se po mi le tavo we mi ton kon si we na nu ke kwa ne mi le ye ma se po bo ye so de me de vole bo enya pa ni to bo ye te de le ton son fi we jiwe o ton lo pátápátá iro edo jono le te o tu iro edo jono le iro edo jono le ni mi pon bele so afo eni to kakawado afo chan ton to mi na mo ye ma wa nu gbolo dide jiwe o jodo ye ma wa nu gbolo dide jiwe o jodo ma ya we ninu we eso remi wa gbon aliho agewaji ton to oho lonu kan yen sopon bo da yego kiko kun ton go oho kun ton lo me yen bo so ho to o nukume sheji okun so do hlamido ze ai ha to edo ji bo so yi nukun to we do nukun to ele do kun bo so yi ototo ele do se ehe yen do hlan we ni dohlanwe le pogbon aseda yi oho okuno tonton le po ton dali po o sen eton le po bo ze aihatwe do bio o holome ton ji po bonu je yi fiwe lo ton le po hiena so doklan atenon le we iro atenon le atenole yedo hlan ye yedo hlan okwe Israeli ton lodo lewa okuno shiwe wedo mi wo kwe Israeli ton emi bo eni pe konami son osunu mi ton le po me edo ha ba ido mlo edo to ya mlo ndi gbeto de pepe do yiwa to taidi yewe no abi ma yin yewe no pele po papata chiwe we nukun ton to biji nous pointons nandodi nous pointons etinto pele poji e ma won de pepe we eyin domlo mi pon eheyin o weta Matthew ton o taiton aton bere son afo ton ko ewero po eyin didoro le ene wutu me de pepe he na pevi sin chion de pepe ble to o sen releme bona sokpon pelo le bona sokpon gbelo le domo ewo lo we yena yro o me chin to aholu du olonton le me shigba me de pepe hena basi ye bo sokpon gbeto le domo bo sokpon gbeto le do mo ye we ye na yro mekiklo to aholdu olonton me hallelujah we me de pepe he de chiun o gbedide ti we ton lopo to nu pipon me to kogona me to o kweta me to wendo me kina lesun pevi futintin to eheyin opeyoyo hejame shigba me de note to ngbo lo me ngbo je gbeto mo do enayin gbeto klo
to yin okiko he jalome bo ye yin mere bo nugbo ya no nugbo di to so bo egbe wan na we o wan very adibublo adoya nuwe blo adonigbo ebise ntoli jiwe we nyowe nyena ndona we son dale ton do he nugbo to ego ye we no ya yin do nugbo to boya yin o agunji ponto sunle abi nyonule abi yin alagbale ye gbe wan na we ntoli nugbo di do to opuma diwe blo atomanya nuwe blo to nu ko yito asonda gbe to me kele dide o yin o sohiasi o weta eton o weta sohi aton o taiton konukun awe afo eton uropo edorole ewo ke yin ma wa dodo no bo eni to ma wa dodo wa son mi oro ewo ke yin tidon no bo eni to ti ho no yin son mi tidon no yin son mi oro ewo ke yin dodo no bo eni to dodo wa son mi poro ewo ke yin wiwe bo enito wiwe yin son mi hallelujah bo mi do munu kunje me do mo nde pepe de mi do wa eduale udie ye ro de le ro ateno e bayi be to de pepe hetin to ayigbaji fi bo ma wa dide jire ojoro bo ma do dide jire ojoro nwe to tekun e onwe na ide onwe buena sodu ale ason etonton le popapata me wana mi na kwesi to kleme mi do romlo mi do hodo yin me he kwa kwele podo in foto le po to ogbeyoyo he jalome bo mi do me titan he kwa kwe bo edirovo wen yin o ahovilo Kristi Jesu bo me kwa kwe mo na hodu ele bo yin gbeto he na krokro bo krokojina ki goje eton le wen yewe no redo gbigbo sado kiton gbigbo atodo ton gbigbo nugbo ton bo enegodo ye wa mu yin o levinu yin o foto hon konsinon le hena gbogbe na kan le ati de eyan ro gbele ye na tinto Israel lo me pepe shiba ye ma kan wa chiwe we sin kon ye ma sin kan wa chiwe we sin kon ye ma sin kan wa chiwe we sin kon bo ma so inu kon mo mi gbo mi ni hore baba to Jesus sin kon mi ho he lo enna mi nu yinwe ehun kun mi ton na do sin kan do monu je jiro pipe to me nugbo mi mo do ndele nu ajodin bo mi no mo do ido ama kenu ido ama se ido ama montale ton ache adomu ache we kan to edo kan do we gbo to me bo enna mi atogigbo do me to atodo wa ena do atodo le ton me so nyan wa ena du nyan ton wa me clean de do wiwe ena du wiwe lo si an le ton kon ton bo popele po me o de mi to yin do vivonu lo baba mi wu de ana droje bo mi bepo yepo dike mi ni fopo yepo adike ne gwali ona mi bro so de jire lo do siendeji bo manyo nu ena jo mi ho de bo very to Jesus in come de pepe de na ido ho mi na dewe adike mi dono blo adike mi jai bi oklo me blo oklo tindi e go yewe no la no le sinwe na do yikwa mesi ye na hode ame ya ndo wa na manda owe mando holy fa sunday ba pale mandalo soto be ye makowla to hoto me no o voto we mi ule mi moi mi na voto manda hande helebo nhode baba yo we ana droje bo edo na voto adike nde lile ede son ngboto e me blo to Jesus in come adike matindo mamoyiwa yanda dalaba santa laba relili adablo na yeriron na insigan no teto ngboro me kaka vivonu na gigotwe baba na gigotwe bo mi hore na yo heti to voto si an leoneleji ateno mon kole juro jegbe ti na ye na levojo nhode na gigotwe ni bio ye me na levojo eton to Jesus in come fon son ku si hontwe ni fon e son ku son o ku a techiche tome o kun a techiche tome to Jesus in come o kan a techiche ton to gbezan tome ni winwen na gigboto ni monte o dohodo ai tome na obuni skan die na leko anugbo tu eme to Jesus in come e chero on baba we to Jesus in come mi hode lote ni share me wana maso in kondo mo ba mi ndodo che bo ndodo me ko nkan to Kristi Jesu ton eso igwede vonu to ujile mi ton ogbepo gbesu gbo ku me mi no kanji e dabo.